Tiprasa rok jeta tini kamini Kokborok bai kok sachimano joto lukurok bujinani kwlai khe bujinani bagwi. Democrats abo kaisa Greek word, demo and kratos, mane rule by people, public. Hinkhe ah jaga tini India hapang no bad ri sidi, borok to jang mang nogwi tongthong bongni, kintu chwng tini buini jutan tola tong tongwi tongma ba. Chwng tini o hao, o Tripura hao ang samung khai tongo, ang Tripura hani kokno ma sajinai. Tripura hao hwnkhe democrat rule by public, public bai Tripura hao rule khaijak ya. Rule khaijago Tripura hao gunda mostan mafia raj bai se Tripura ha rule khaijago. Tripura ha 75, 76 bosor tini lai thangkha, wngkorok bai, India hapang bai gwdalmani. India hapang bai chwng gwdalwi tamo? Tangwi gwdal kha protection manna bagwi. Jeta India hapangni bisingo bongni je constitutional amendment tongo, a policy rok bai Tripura hapang, Tripura hasteni borok jate naithok twidulmung tei naithok bongni chamung nungmung, bongni je cultural practicing rok joto naithothok khai twidulwi rang puisa twi halo gisti gara kaham khaimani bagwi se India hapang bai chwng kwrwngmani a jorao. Jeta normal sequence ba normal uansukmung. Phiya ba chwng nukha a jorani condition ba situation tamo, hinkhe tini je phaisok mani situation tamo. A jora jeta borok sadharon public uansukma hwnkha abo hai India bai mane kwrwngmani abo hai. Hinkhe chwng a jora rogo chini merger agreement lodge khaijak bo tongo hwnwi chwng khwnao. Even abo original de duplicate de chwng jeta nugo kwbangmano, borok thani, lukun thani kwbangma bureaucrats rok thani ba India government ni hapang ni thani tongo a je lodge je copy tongo. Hinkhe a jorao democracy phaikha, nini empire, imperialism ba rajtontro paikha. Rajtontro paimani yagulo democracy no yachak kha Tripura hao. A democracy ni je phan, je smell, je system, jeta setup tongmani, union territory wngmani. A union territory setup alada bosong rok yachak sokha. Tangkhe rajtontro o jeta 1932 rokni simino alada bosongni borok rok kwbangma wngwi thangkha. Mane rajmontri nini samung khainai, bara baikhini samung khainai, amorok bangwi thangkha. Hinkhe Agartala sohor rogo bongni samung khainai rok bangjak. Hinkhe aboni bagwi borok a samungno yachak sokha. Jeta gonotontroni je system no rules khlainani governing system no borok yachak sokha. A jora chwng Tiprasa lukurok to hapung hatai gwnangwi samung khlai huk khai chalai tongo. Chwng o governing system bai government ni je system bai chwng kwrwngjak ya. Hai twrwk twrwk borok tamo kha bongni je jurisdiction, bong government ni administration no bari rinani bagwi borok bari rinani mane borok capture khainani bagwi, hapung hatai capture khainani bagwi hapung hatai o tongnai borok rokno bo bok ma romkha, masa musu khe romwi chakri rok rikha. Jobordosti chakri rok rikha, chakri khaiya hinwi kharnai bo aswk tongo chini borok rok, chakri khaikha, buini chakor khaiya hinwi khwnamani ma khaikha. Hinkhe abo hai khe twrwk twrwk borok Tripura hani joto hano, khas land, tabuk khai de-reserve forest amtwi rok khaikha. Hinkhe abo kaisa kaisa topic ni kotor kotor explanation ani yago tongo. Hinkhe tini shortcut khlaino sasinai. Tiprasa rok tinini jora artificial intelligence, jeta nwng chini space rogo chwng tini football tournament rokno nai tongo. Most and most advanced era o tongwi phano chwng tabuk phano thinking chini kaham uansukmung phaiya ba o modern technology bai chwng kwrwngya hinkhe chwng belai tola kwlai kwlwgwi tola already kwlwkjak, tak just komornani phaising chwng thang tongo. O jorao chini khlaithai tamo? Chwng joto political party no dismantle khlaima rwnai. Yes, political party nango. Tangwi chaloknani bagwi, but tamno chaloknani? Tamno chaloknani Tiprasa rok? Tiprasa rok thani tamo tong? Na financial institution tongo, na governing system tongo, Na kunu systematic kaisa bongni bising customer, customize khaijak kunu ekta manwi tongo? No, nothing. Chini thani no home power, nothing. Kunu nini cultural practicing ni kaisa kotor institution, twi dulmung kaisa jaga phano kwrwi je 20 ta 19 ta dophano twi dului kaisa naithok swnam. Hwnkhe political party bai abo thansa to wngnani kok ya. Ha saka kebo political party bai kunu community kunu dophano thansa wngya. Karon political party chengjak mani no bongni kaisa naharmung, kaisa motive, kaisa ideology no twi chengo. Dormo no, dormo bai bo jibono thansa wngya. Dormo bai thansa wngnani kok ya. Dormo bini Buddhist ni Buddhist naharmung tongo, Hindu ni Hindu naharmung tongo, Christian ni Christian bongni je ideology bongni naharmung tongo. Bongni mission, vision, system borokni alada. Abo bai chwng thansa wngya. Tei a party ba dormo o to kunu race basis ya. Je kunu borok, je kunu community ni borok, je kunu dormo khai mano. Je kunu community ni borok, je kunu jati ni borok party khlai mano. Hwnkhe abo kaisa jati thansa abo lama ya. Jati bahai khe sinijak, nwng sinijak ya. Nini mwkhang, nini mokol, nini uansukmung, nini chamung, nini kanmung, nini naharmung, nini social practicing, abo bai se nwng sinijago. Hwnkhe aboni bagwino chwng chini bosongno se ma cher lainai. Chini bosongno chwng ma cher lainai, chini bosongno chwng twi dulna nangnai. Hwnkhe bosong means tamo khoroksa khoroknwi ya. Entire 15 lokho borok kaisa bosong. O bosongno nwng twi dulnani cherna thangkha, bongni daily basic needs, daily je requirement no nwng fill up khaikha hwnkhe no abo kaisa system o thang painai. A system abono government, abono government. Hwnkhe abo nini bisingo nwng khlaina nangnai. Hwnkhe chwng tini 76 bosor dhore chwng tini swi musuk ahai khe buini ukulok ukulok butharwi MLA 20 ta, MLA 17 ta, MDC, EM rok wngwi chwng mungsa manna kwrwi. Mungsa manna kwrwi. Abo masa mangnai bohok kopung drop, discrimination, corruption khai drop. Chabaya nwngbaya wng drop, last o bohok phati thwinai. Chamang chamang pressure wngwi bahan rok se phati thwibai ano. Saichung se cha wngkha 15 lokho borokni chathaino saichung saichung se chai tongo hwnkhe ba nini bohok phati thwinai bwle. Abo hwnkhe nok brush wngwi thwibai ano. Aboni bagwino nogo uansukmungno yakarwi tabuk Tiprasa thansa wngna nangnai. Karon rickshaw wala Katrina Kaif bai kai maya. Rickshaw wala no bahai khe Katrina Kaif bai kai, nogo bahai khe saka ba. Kagoj lapsa twlangwi Delhi joma rwma bai de wng thang ba. Ha? Ang Katrina Kaif bai kaijaknani hwnkhe Katrina Kaif bai kaijaknani bagwi rang nangnai, chehara kaham wngna nangnai, body kaham wngna nangnai, bono control khaina nangnai. Khe chwng tini state Greater Tipraland, Tipraland sankha hwnkhe, Tipraland sanani moto nini capacity wngna nangnai. Nwng chalok se tongna nangnai, separate state chalok tongna nangnai. 2007 ni jeta Universal Declaration Act of Indigenous Human Rights. Aboni onusare nini kaisa custom, nini kaisa social practicing, nini bisingono twi dulmani kaisa social organization nwng build khlaiwi chwng twi dulna nangnai. Gabon bagwino obo joto khlaina thangkha hwnkhe, you are most active, you are most skilled person, you are most experienced person wngna nangnai. Hwnkhe nwng without nini tini chwng nukha, kaisa mafia gunda gunda contractor wngma wngmano montri wngthaka tini chwng nugwi tongo. Kebo drugs chama chama EM rok montri wngnai tongo Tripura hao. Kebo buphang rama rama korati tongma tongma tini montri wngjak achukjak tongo. Mwkhwtwng phalma phalma montri. Bini to abo to somajni kunu bini system ni kunu bo kunu smell se saimaya, bahai se saimaya. Somaj tamono hin aboni meaning se saimaya. A borok tini society somajno twi dulnani bokhorok hwnwi achukjak. A society tamo naiba? Totally a society discrimination phainai, corruption phainai, kwmanani digi thangnai, komornani digi thangnai. Aboni bagwino society somajno twi dulnani khe most excellence person, most skilled person in different dimension, different dimension o bini skill tongna nangnai. Hwnkhe aboni bagwino skill kwrwi siya nukya hwnkhe nogo achuk tongdi, buini ukulogo tongdi, buino swngdi, saimandi, sidi. Je bororok bokhorogo chakya, buidi obab kwrwi, kaham uansukmungni obab kwrwi, o bororok se politics o thango. Politics means tamba? kwtal bini se kaham kaham policy no twiwi nini borokno bahai khe development twi man. Obo se political person ni samung policy. Government o tongo, government rule by public, system rule by public, government to public se. Nwng public ni bisingo uansukmung kaham phailiya ba development slow wngwi tongkha, a jagao political person jeta representative, jeta muni hinjago, public ni muni, bo o nokar, public ni nokar bo thangwi abono kisa kaham khai kosto khai samung khai naithok khai rwnani obo. Tini abo ya. Tini je representative neta montri wng phainai, leaders wngwi Tiprasa o wng phainai, bo khai to Tiprasa ni segwi chanai se. Bwrwi kaham nukhai buini bihik no nosto khainai, bwsajwk kaham nukhai buini bwsajwk nosto khainai. Rang nukmaliya, latrine riliya, rubber bagan khokchinai, rubber scrap khokchinai, nini chakri khokchinai, mo to sikok, obono chwng leaders hwnya, abo kaisa sikok, abo kaisa daka. O daka rokni din tini choli tongo. 75, 76 bosoro dakat, dakat ponthi bahini 76 bosoro chwngno khlai thangkha. Obono joto dismantle khlaima rwmainai. Tiprasa bosongo political party hinwi abono sukumurwi ma rwnai. Obo sukuma kha kha hinkhe se chwng yaphangni simi se ma chwngnai. Nok jodi hamya kiching miching hinkhai, hamya kwbaima bai wngthaka, abono tei swnam se maliya hinkhai, abono buphaiwi sap sutra khlaiwi teisa kwtal khai building nok huk ma tango. Chini society o tabuk political party hinmani jeta bumungno chwng dismantle khlai ma rwnai, o ha sakani sukumor ma rwnai. Tangwi hinmale political, yes, political party nango twi dulnani bagwi. Hingke tamono twi dulnai, o twi duljaknai manwino se chwng puila swnamna nangnai. Financial institution. Chwng chini Tiprasa rokni jeta rang puisa phainani lama. Chwng abo ma khlainai. Abo phaikha hinkhe tax enlistment o chini borokno chwng twi mannai. Tax enlistment o tukha hinkhe chwng tiri tiri abo systematically collectors nini official jeta system, administration form wngwi thangnai. Hingke chwng aphuru employees rokno bo chwng salary ri mannai, beton ri mannai. Abo hai khe nini system develop wngnai, employ wngwi thangnai, employment generation wngwi thangnai. Hingke nini financial institution boost wngnai. Hingke amo hai khe twrwk twrwk abono pailaya hoilaya twi dulna nangsinai aphuru khai. Public representative nangsinai. Busy wngwi thaka, samung khlai kul pailiya, aphuru se chwng political party nang. Chwng tini bo jodi no 20 jon MLA eba joto political party rok jotono dismantle khlai rikha hinkhe chwng within 5 to 6 month ni bisingno Union Territory wngwi thanai Tripura. Tripura Union Territory wngkha hinkhe chini Tiprasa rokni belai benefit wngnai tei kaisa world o open wngwi thanai je Tripura ni je situation, Tripura ni je mwtwi wngwi tongmani, obo tangwi wng tong, sara world o open wngwi thanai, sara world ni mokolo open wngwi thanai. Hinkhe aphuru samung khaitogwi thanai openly. Je mo chini ha, chwng abo tei porichoi rina nangliya. Mo chini ha abo buisi sasinai. Mo Tiprasa rokni ha tini illegal migrant phaiwi tini oro phaiwi borok se joto dokhol khlaiwi bongni society no discrimination khaikha, socio economy no destroy khlaikha, ethnicity no destroy khlaikha, corruption khlaikha, bongni joto system no discrimination khlaikha. Obo bui se sasinai, nwng ang tei sana nangliya. Nwng ang tei sana nangliya, abo bui se sasinai. Hinkhe tei kaisa kok, tini je Tripura state, Greater Tipraland ba separate state, chwng sana nangya, chwng sana nangya, lachimo, lachima sinsa. Abo Government of India se chwngno rwnai approval, chwng chalok tongna nangnai, chwng chalogwi tongna nangnai, chwng chalogwi tongna nangnai. Chwngno aphuru, chwngno abo Government of India bo se nijiswo oro phaiwi Government of India ni borok se phai approval rwna nangnai. Abo sanwi manjaknai manwi ya. Nwng chwng tini Telangana, Orissa ba Jharkhand ni kwbangma political leaders rok kam kwrwi, kok simi no example rok rio. Bong abo amtwi ya le. Telangana rok bongni joto district borok rule khlai tongo bongni borok bai, bongni IAS officer, bongni administration, bongni business, joto setup bongni nijiswa borok Telugu bai rule khlai tongo. Hwnkhe abo just government of India approval na se, borok niji rule khai tongo. Jharkhand thani nang, Jharkhand ni bo same system. Hwnkhe chini borok khai tamo o a buini example no sawi, example no phunugwi, constitution amendment no, article no phunugwi, kagoj kaisa swikha, Delhi joma rikha, picnic chana thakha, aswk bai neta wngwi thakha. Finish. Tiprasa hapung hathaio bwswgwi tong, aboni accountability Tripura hani kunu neta ni thani yago kwrwi. Khorok bwswk mai mwchaya, khorok bwswk tokrubui cha, khorok bwswk nini machaya manwngya, khorok bwswk bwrwichwk bura bata maya, tamo wngwi tong, abo keboni thani kwrwi. Accountability tam khai tongna ba? Kuno mote neta hinjagwi, yang sakani simi chongjagwi, Tiprasani manthai soktano bahai khe segwi, lutpat khlai chanani. Obo se netarokni policy, Tripura hani joto 76 bosoro je neta wngnairokni uansukmung hwnkhe, nwng borok Tiprasani accountability bo tangwi narwknani ba, tamni dorkar ba? Bo neta montri wngwi security khlai chosma kosom kosom thubui, kwrwi bororokno phutani phunukma kha hwnkhe se bo tongthokjago. Kwrwi bororokno. Biswajitni bwskango chosma thubui gari kotor kotor pai ani gana kai phunuk phaidi. Ang nono reply riwan. Acha, nwng to saka neta rokno haikhe rang chao hwnwi. Phiya nini mungwi bo allegation phaimani je rubber ni license ni bagwi rang nawi rang riya, mane rubber license riya. Tar mane nwng bo haino rang chanai jora hai tamo. Amo to alada. Bui bo nono hamla sa khe rang nai kharo, rang nai nwng bo am hayung no. Amo wngkha ani private life, ang social representative ya. Ang public representative ya, ang tini auto rima bondo khlaiwi ba joto samung stop khairi phano ano kebo kun saran kun khumota kwrwi. Tangwi himani ani nijini personal rang bai ang joto kisu samung khai tongo. Hingke tini in terms of crore tini ang lenden khlaio. A jaga manthai rithai sokthai abo personal matter, abo nini bo tongo, ani bo tongo. O hasa keboni rithai sokthai kwrwi ya. Tamo khai borok kaisa political framework tongma ba, abo hai kok rok silchanani bagwi borok muchungjakha. No problem, Rajkumar kok sama thik bini buprang rok bai chwng lenden tongo. Even rilaikha, naharlaikha, ribo rilaikha. Hingke a joto kok borok to saimanna kok ya. Hingke abo chini kwnwi ni bising hingke bo abo third person sanani bini odhikar bo kwrwi. Do kok kwrwi public ni bisingo bo sana muchunga sai rikha hambai. Hingke abo bul kok ya, jeta kubui no bo saka. Hingke chwng ang to rubber license, nini so hisab rubber license khai rio. Rubber license khaina hinwi rang bo nao, khlai bo rio. Hingke khlai riya amtwi kunu kok ya, khlai rio. Bobiswt no khe MLA montri ang rang MLA montri wngna wngya aboni, karon aswk nwng sijak nukjak hingke nwng bo MLA montri wngnani joggo tong hingke ba wngnani uansukma rok to tong. MLA montri, mukhomontri wngwi tamo wngnai? Tabuk nwng nini 20 ta seat o thangwi nwng 40 ta seat bai bahai khe pailainai? Do nono kokni kok rino rikha mukhomontri. Nwng kunu assembly kunu ekta bill tukha nini Tiprasani bagwi, hamkraini bagwi bill tukha. 10 dino no nini a 40 ta MLA rok protahar khaina mano. Bongni support segwi na mano. Nwng mukhomontri kwlai thanai, aphuru khe nono scope ma khai, bo nono bahai khe nosto khaina, abo bok try khainai. Hingke aboni bagwi no o situation o nwng mukhomontri wngwi tamo bok bai thana se tangwi dorkar. Hingke tini ni situation o ang haini bagwi to Greater Tipraland sanlai bwle. Sanai wngya, abo sanai manna kok ya. Alada rajyo. Alada rajyo abo hingke Katrina Kaif bai rickshaw-wala no, ang rickshaw-wala to tei Katrina Kaif bai kaijakna hinmanse imang. Greater Land, Tipraland abo imang, imang, imang kundino mukthang ya. Khlai phunukjaknai. Khlai phunukna nangnai. Khlai se phunukna nangnai. Imang ni kok sa wngya. Kagoj lapsa ani mwkhwtwng phalnai Lekchumuni Isri Hatai borokno ang sandi mano. Article nini jeta tongma 2, 3, je whatever jeta article tongmani abono attachment khlai ri mano. Article amendment abo public ni se. Rule by public. Government sabo? Who is the government? Ang bono article phunuk phunugwi ani manthaino sano. Who is the government? Who are you? India government sabo? Ang nono mote mote khe phunuknai. No. Nangkhai nwng phaidi, ang nini oro thanai ya. No India government sabba? Ang nono aswk khai nini yakung kusuk kusubwi thangwi chana, ang nini oro thangwi da Delhi da thangwi chana nangba? Delhi da ani maimui, oro se maimui ang. Oro se songwi chao, oro se ang income. Tiprasa rok democracy ni kunu benefit maya kho tini swk jora. Ang da India government bai kunu kok kwrwi. Tripura o ani tamo wngkha ba? Tripura o ani kichu wngya kho. Wngya tei ang tam khai India government no tam sanani, tam khainai. Na teisa Greater Tipraland sanai ya khoi wansarokno sujuk rwnani, wansarokno danani bagwi da? Wansarokno tei kaisa state swnamnani bagwi da? Are, amo bai solution phaiya bwle. Tini solution tamo, tini imbalance wng tongo society o. Discrimination wngwi tongo, drugs addiction wngwi tongo, bwrwi rok waijai tongo, HIV positive, 90% bwrwi rok sakha HIV positive wngwi tongo. Wngkha tini somaj society o hamya wngwi tongo, nini intermarriages wngkha bangwi tongo. Chwng obo uansuk tai je borok tini society ni society je kaisa gan rwchapmani abo kaisa society ni samung no. Ba kaisa nayok nayiki wngmani abo kaisa society ni development talent no phunukmani. Saboni bumungwi? Society ni bumungwi, social welfare ni bumungwi, social welfare ni samungo bo bwchaui bo gan rwchapkha ba talent show khaikha, football thwngkha. Amo hai person jodi no alada borok bai kaijakkha ba hamya wngkha, discrimination wngkha, amo society ni belai loss. Society o kunu example nani kok kwrwi ah jaga. Kokthai kwrwi kha, kok sajaknai kok kwrwi kha. Tripura ha o buma bwrwi sijak nukjak rwchapmung kwrwng rwchapnai rok tini alada borok rok bai wngkha kaijagwi Tiprasa ni mwkhang no sogwi kwlangkha. Hinkhe amo hai family rokno chwng society ni bohiskar ma khainai. Bohiskar means borok society o bono rwchapnani kunu platform rijak glak. Tei society o bono kebo accept ta khaitung, abo hai kaisa policy chwng ma tumnai. Hinkhe o family rokno je wansa alada bosong chini jeto enemy, alada bosong bai kaijaknaini je buma bupha ba bongni family rokno chwng social practicing ni hoite bongno norwi ma rwnai. Chini tini kwbangma minister rok tongo, bahanokjwk songrok wanjwi masa bai mangnai bahanokjwk rok kaijak rok tongo. Keboni buprangjwk wanjwi bai kaijak tongo, keboni bwsajwk direct wanjwi bai kaijak tongo. Amo hai borok rokno chwng somaj ni tikhlaiwi, chini public representative ni bohiskar khlaiwi, chwng bongno social practicing, bo neta seta khaina ba kuno kata samung khainani somajni chwng bongno mwthagwi ma rwnai. Haiya khe aboni impact society o kwlainai. Karon bo chuwak nwngkha hwnkhe bini family o chuwakni impact kwlainai. Bo drugs chakha hwnkhe bini family drugs chamani impact kwlainai. Aboni bagwino abono chwng hachalma. Ang niji Biswajit jodi chuwak nwngkha hwnkhe buino chuwak ta nwngdi hin ang sai manya. Ang niji jodi wansani dogano manwi chakha hwnkhe buino wansani dogan manwi ta chadi hin sai manya. Aboni bagwino ang sao, puila swkang niji saichung Tiprasa wng phunuk ma phunuknai. Yes, I am a Tiprasa hwnwi nijino puila swkang nwng nijini porichoi ma swnamnai. Yes, Doctor Biswajit khoroksa Tiprasa. Amo hai khe khoroksa khoroksa Tiprasa bil ma khaigranai. Hai khe chwng. Hai khe nwng Tiprasa dopha dopha hwnwi wanjwini oro mangno burung burung manwi chai tongkha, wanjwi rok bai mang yar khai tongkha, wanjwini protection bai choli tongkha, wanjwi para nok tang tongkha. Amo bahai khe wngnai? How is possible? Tiprasa bahai develop wngnai? Bahai develop wngnai? Only neta rokni kok simi ya. Jara employee, chakri pakri khai tongnai borok bo uansuk tai, deep uansuk tai. Yes, tabuk je wngma wngkha, ta jini chakri khai tongkha, wngkha tongkha, khai tongdi, no problem. Income tongna nangnai, chai tongna nangnai, chakri khai tongnai. But jara public representative wngnai rok, borok totally dismantle wngna nang. O bosorni bising June ni swkang jodi no norok joto puisa kwrwi samung para thangwi khaidi, jar jar alu phaldi, mwkhwtwng phaldi, dugan ridi, je manmani talent, tobo buini segwi khogwi thokai chamani abo belai kheno chaya, society o belai kheno impact khlaio khoroksa public representative wngwi. Hingkhe aboni bagwino aswk no wngsitung. Acha, nono last kaisa question khe mane, onek comment o nogo nwng ki waisa Jompui thangkha hingkhe ba jekunu jaga thangkhe waisa thangkhe tei thangya hinwi, amo bwswk mane nwng khe jora de kwrwi na ki thangwi da maya? Waisa kok rwi thangkha, yang phasing kok rwi thangkha khe a kok to ri no thangkha phiya nwng tei a jaga malaiya thangya hinwi amai. Waisa ya, kaisa ekbar thangkha hingkhe aroni video ba footage chini songo capture khainai kwrwi, chini video capture khainai kwrwi, miya bo 14ta jaga thangkha, miyani kaisa video ongkhorya chini. Tang takbo GB thang phaikha, GB o ani 26 jona rogi ang nai phaikha, abo phunukya. Hingkhe kaisa jaga thangkha mane aro te regular thangjagwi tongo. Chini o paiya, chwng tabuk khakchangmani harungo chwng nok tangrwi tongo. Tin rijaya kho, koyek dino chwng tin rinai. Hinkhe amo hai khe chini o je chini MLA ni para no wngna chwng banthena naimani, twisa rangchago. Hinkhe bongaro, hinkhe bongaro kok salai tongo, jagan malik rok kisa kha dujagwi tongo, bwskang rogo ban san rok baino, hinkhe tak bongno clear khainai. Saka 100 meter, 300 foot, tola prai 150 meter wngwi nai ban ni pass tormani. Hinkhe abo bainani kunu proshno phaiya. Hinkhe twi bo to aswk speed o phaiya. Hinkhe saka kaisa chwng bridge khainai. Twi lai tongnai abo. Twi waterfall wngwi tongnai. Hinkhe ba aro kaisa drainage system tongnai. Kotor drainage pass tongnai. Hinkhe abo kunu effect wngla, kaham wngnai. Aro employee generation wngnai. 500, 1000 borok, bekar borok, Jompui area ni borok, Takarjala area ni borok bachinai. Hinkhe a ban thethani chwng ang Thelakungni je main lama, bypass lama, abono chwng warnai, warkha hinkhe ayang 2 kilometer lama wng thangnai, aro harinani bagwi. Dui kame ek kam. Aswkno belai kheno hambai, jotono kaham tongbaidi, malainai.